Kinong snong nado kathan banihat shadu khanapara. Kilasha kta jur nagajingjur slab bat slium. Parwat kitiar nagi dukan kilasha ronglot shabar jongga jingsleum. Ladon ki jaka hakathan maus mai khatwimer khandaimer baridwa kiling bat khanapara ki haban lum balang biang yalagi tiar hadi malasha ra hakoum bat kinong snong ki hak bangam hakoum kti tamat poi shalaki ingisem. Katkum gejingyo khobor la ongru ba hakini gi benta ki kali lasakut hadu menta kebalajan poi nyo kenta kimpat laj banyat satya nagasrok National Highway arpunyo. Lai thu bala don ru kajing tua khendo hakaleng ge jaka bal awan ra ru kajing julor ye ki kali bar kala penthut ru ye kali kawan jing kipat ba nadu sau beje janmiet lasakut ki kali hasrok ba National Highway arpunyo ban hadu ba penmi ya kan ka khobor kim pala ban yaj namar ke jing pen khoj ya ka khando ka batwa kadang yaj Kata bayat. Ini bidan kilo. Gelo. Gelo. Maat. আমার জন্মরে কিসে चलिए चलिए वाह वाह हेलो है बिजल पे आ रहा हूं आज यहाँ पे जो देख सकते हैं बंगला पीछे क्या है आप लोग नेशनल हाईवे रोड है ना आप पीछे का पूरा गिरा हुआ जबकि गाड़ी पूरा दबा हुआ है वो मक्की का अंदर ही